3ech, defnyddiwch y wybodaeth o dudalennau 2 a 3, gyfrifodd pellter mae'n ffletwr yn y deithio rhwng pwyntiau B a D. Felly, yr pellter mae'n deithio o graff cyflymder amser, cofiwch, ydy'r arwynebedd o dan y graff. Felly, dan rhaid ni cyfrifo ac arwynebedd ec o dan y llinell reit lawr at y gwylod, cofiwch, rhaid i chi jyst i wneud jyst yr arwynebedd yma. Right? Mae'r arwynebedd reit lawr at y fechelyn llyfweddol, cael yr amser. Right? So, dwi wedi gwneud y mewn 2 ran. Felly, os eisiau gwybod arwynebedd o dan C-D, dwi'n gwneud y sgwennu, wrth gwrs, yn is yn y papur, ond dwi wedi gwneud y fan hyn rwan. Felly, ec-D, dwi wedi sgwennu o fan yna, ec-D nes i sgwennu. Yna, a si jyst yn amlwg mae'n beth trial, so mae'n jyst yn 12.5. Unwaith eto fod yn dweud bob amser, dangoswch eich gwaith. Ac jyst rhoi rhyw ateb yna. Right, so mae hwnna'n gwneud 62 a hanner. Gyda ddim llawer sydd wedi cael hwn berffaith, so maen nhw'n mynd i roi'r marciau am unrhyw bethau sy'n hwylol mae rhywun yn sgwennu. So mae'n ymateb o fanna. Wedyn hwn, what fedrwch chi'n mynd sawl, fedrwch chi'n gwneud o yn betriol a triongl. Iawn, os mae hwnna'n haws i chi, so betriol plus triongl. Neu os da chi'n gwybod arwynebedd, gwybod rhai o trapesiwm, dyle bo chi, yn mathemateg. Nice. Felly, rhai o trapesiwm ydy bod o jyst yr cyfartaledd uchder, so mae'n 8, plus 12 a hanner. Rhan o 2. Iawn, i gael yr cyfartaledd uchder. A ydych chi'n lluosi hwnna efo y sail yn fach, sef tair eiliad. Mae hwnna'n rhoi 30.7. Gormod o ffigurau stylan dde'n gwir. Ond dyna ni. Nawn ni gael gynnu wedyn. Felly'r arwynebedd cyfan ydy cyfanswm y ddau rhif yna, a mae hwnna'n rhoi, dwi'n jyst yn mynd i adeg o rwan i wneud, mae'n wneud 93. Pwynt 25, ond dwi'n mynd i roed o'i ddau ffigur ystylon sy'n hen digon, 93 metr. A dyna 3 dy rhan 1.